Шілденің бірінен бастап жеңіл өнеркәсіппен айналысатын және жиһаз әзірлейтін кәсіпкерлерден мемлекеттік сатып алуға қатысу үшін индустриалды сертификат талап етіледі. Индустриалды сертификат технологиялық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген өнімді шығаратын мамандары бар өндірістік базаға берілмек. Аталмыш құжатты алу екі кезеңнен тұрады. Алдымен сарапшылар өндірістің ереже талаптарына сәйкестігін анықтайды және нәтижесі бойынша қорытынды береді. Оң қорытынды алғаннан кейін кәсіпкер ұлттық кәсіпкерлер палатасының atamekin.kz сайты арқылы өтінім береді. Әрі қарай индустриалды сертификатты рәсімдеумен өңірлік палата мамандары айналысады. Сертификат тегін 3 жылға беріледі. Айта кетейік, аймағымызда алғашқы болып индустриалды сертификатты Далатекс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алды. Таяуда жеңіл өнеркәсіппен айналысатын тағы екі компанияға осындай құжат табысталады деп күтілуде.